'A pizza pago 4,50, t'aggio ok. dato 5,50. Mo tu a me quanto me 'a dà? Faccio la 4,50 euro la signora, te va. Scusa. 'A pizza pago 4,50 Ah, sì, 'a pago signora. 4,50, ok. Ma io trovo 'o riesto 'e 10 euro, ma poi 5,50. Tu a me quanto me 'a purtà? Ah, 4,50 euro la signora. 5,50 di ditta. E 5,50 c'era il resto la signora, com'è? Ah, com'è? Se io trovo 4 La signora ma 4,50 euro però con 10 euro, il resto non ce l'ha già la signora. Ce l'ha già, la Eh, ma ce l'ha la dissa, scusa, ce l'ha la dissa. E tu Ce l'ha di 5, ma la di 5,50 euro me l'ha dissa, frate, la signora mi ha pagato con 10 euro, no? La signora ha pagato 4,50, io 5,50 euro il resto ce l'ha già, no? Ti trovo come? Quindi a me tu quando me la dà? 4,50 euro. 10 euro c'era. Non c'è già 10 euro. Scusi, 5,50 in da cassa l'ha pigliata. E capito? 5,50 però comunque la signora paga 4,50, io resto comunque ce l'ha già portata la signora, pure se la signora mi dà 10 euro. Sì. La signora paga 4,50 euro, giustamente ce l'ha già la questa signora, un 5,50 euro che mi dà tu. Voglio. Allora, mo secondo te noi una frase Ok, sei grippato, Aspetta, ma stufato. io immagino qua, io vengo una pizza 4,50. Sì. A voi? Ok. Ma trovo un 5,50 di resto. Perché io avevo 4,50? Perché la signora tanto paga, 4,50 Eh, euro. ci rifuso un euro allora? No, non ne rifuso niente. Perché non rifuso? Perché io rifuso un euro? Scusa, se la signora paga 4,50. Oggi mi avevo rendito conto che sia pizzeria Giannina e due notte Ciao. aveva a che fare che scia, Allora, voglio, ah, sì. aveva a che fare che scia, ma è difficile. Specialmente in troppo non di fatica. Noi ci stiamo facendo culo tanto e chi se non ha capito come funziona. No, io ci capito. Vai giù, ma fa diretto. La signora paga 4,50 euro. Va bene, io ci mando il resto di 5,50 euro. Va bene, la signora ha pagato, giusto? Quando ti ha dato la signora? La signora mi ha dato 4,50 euro. Ti ha dato 4,50 euro. Dato di più 10 Ma la tu 10 euro, ma tu il resto ce l'hai dato o no? Ti trovo? Allora, E vai quindi io quando già vi, ragazzi, commentate. Se Allora, io quando Però non già fu scemo. Io sto facendo Allora, scemo, sì, va Giannino, bene. allora, i soldi non sono che tuoi. C'è una pizza 4,50 euro. Tu ti rendi conto? Giannino tra 5,50 euro. Ma signora, tu quando tratti? Ma lo 10 euro. Tu 10 euro a chi ce l'ha? Un 10 euro ce l'ha già la Giovanna. Ma chi ce l'ha? Allora, un 10 euro ce l'ha già la Giovanna. Aspetta, stai dicendo, stavolta. Tu ci hai chiamato C'era 4,50, ci hai chiamato tutto 10 euro, scusa. Come Oh, se ma ci chiamato 10 euro? Scusa. Un 10 euro si fa un gioco, guardate, un 10 euro come la rata, la signora si porta a fine dei conti, si porta, voglio. Stiamo insegnando. La casa è comunque da c'è sangue, c'è ricca, la casa del signore è bella ricca ricca. Come ti chiami? Giovanni. Giovanni la Giovanna, dove il primo ci andiamo tanto, sciocco, c'è sciocco. Ossa e malossa, la carne migra è tutta ossa. Sì. Grazie. Io che sti tre non vorrei, sì. Che si c'è la passione, non vedo. La madonna da batteria, ci aspetta.